Eskola sira ne'ebé mak iha Dili laran simu estudante la tuir kondisaun eskola, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu sei halo intervensaun tanba prejudika estudante sira relasiona ho COVID-19. Diretór Jerál Eskola Sekundáriu husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Deolindo da Cruz, ba STL iha nia knaar fatin Ministériu Edukasaun Vila Verde, segunda ne'e dehan, diretór sira simu orientasaun husi Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu atu halo levantamentu dadus ba eskola sira hodi identifika sira-nia rekursu no fasilidade. Informasaun ne'e ami hato'o, maibé ohin dadeer-saan ami halo reuniaun urjente ida husi munisípiu, estrutura diretór munisípiu Dili, husi superintendente munisípiu Dili, ho inspetór jerál, ho Diresaun Jerál Ensinu Sekundáriu, ho Sua Exelénsia Ministru, atu aprezenta situasaun kona-ba matrikulasaun sira ne'ebé maka númeru entre eskola ida seluk la hanesan. Ami-nia rezultadu reuniaun maka simu ona orientasaun Sua Exelénsia Ministru atu halo levantamentu dadus lalais ba eskola sira ne'ebé maka iha Dili laran, liuliu tékniku vokasionál ho sekundáriu jerál públikas, atu halo relatóriu identifika ninia rekursu sira-ne'e. Sala de aula sira, profesór sira, mobiliáriu, kadeira, meza ne'e hira, espasu ne'e sufisiente ka lae, ita iha estadu de emerjénsia ne'ebé maka limita ema atu halo prevensaun liuliu kona-ba distansiamentu sosiál ne'e. Kuandu eskola ida maka simu estudante ho númeru boot ne'e, garante distansiamentu sosiál, regra sira-ne'e ka lae, se la iha sira-nia jestaun oinsá, sira aplika sistema saida, sistema ne'e redús karga orária ka, nia turma maka fahe ba dala tolu, dala rua ka, ne'e ita presiza halo levantamentu dadus, depois aban ami sei aprezenta ba señór ministru. Karik eskola balu maka nia kondisaun la permite, nia rekursu la permite, hanesan salas de aula ne'e la to'o, maibé sira simu estudante barak, Ministériu Edukasaun sei haree, analiza dadus sira-ne'e para halo intervensaun, para labele prejudika ba labarik sira durante estadu de emerjénsia ou no iha situasaun de pandemia COVID-19 ne'e. Nia haktuir, Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru Namé Dili, estudante foun kuaze 1500. Seidauk sura estudante tuan. Tanba ne'e Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu presiza hatene sira-nia fasilidade no rekursus. Deolindo dehan eskola iha Dili númeru estudante tinan-tinan sempre aumenta. Iha parte seluk, Diretór Interinu Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru UNAMED, Sérgio da Cruz, dehan inan-aman sira mai halerik, tanba sira dehan hela besik iha área ne'e. Iha eskola, fila fali de'it ba iha labarik sira-nia futuru. Karik dehan eskola iha Dili laran ne'e mak barbarak loos. Ne'e di'ak, ita bele dehan, oh, ba eskola parte ne'ebá, oh, ba iha parte. Maibé na realidade, eskola ensinu sekundáriu iha Dili laran ne'e mós la sufisiente. Entaun, nu'udar eskola ida ne'ebé mak bele dehan eskola povu nian. Entaun, hodi ne'e mak inan-aman sira mai halerik, tanba dehan sira hela besik liu área ida-ne'e, sira iha direitu para atu eskola iha área ida-ne'e. Entaun, ami labele halo buat ida ho ida-ne'e. Dalan di'ak mak ita atende tiha ba, problema mosu iha ne'ebé mak ita haree. Tanba di'ak ida ita ko'alia, maibé problema la mosu ida. Entaun, nusá mak ita bele fó hanoin hamutuk. I ida tan mak ne'e karik dehan eskola 4 de Setembru simu estudante ho montante, tuir númeru ne'ebé mak karik dehan kada turma 40, ha'u dehan, ha'u hatene labarik sira-ne'e atu ba eskola ne'ebé. Sérgio dehan eskola prontu koopera karik iha intervensaun husi Ministériu Edukasaun, nu'udar funsionáriu públiku ba eskola ne'e sempre tuir orientasaun. Joanina Belo, Blandina Mauno, STL News.